Hello, my wonderful people. Una good afternoon, una good evening, anytime una come see this video. This video wey una wan watch so, na how God take save this our brother. He say anytime wey he dey go party, person invite am for any occasion, he dey carry drink follow body. But this one so, something happen. Before, as dem dey drive, before he say, "Okay, abeg, make una stop for this supermarket, make I buy drink," dem don drive pass the supermarket, he come go. As he reach there, dem come give am drink. As he drink the drink, something come dey happen to am. He no know. He drink many water, the thing no solve. My people, make I leave una, make I no just explain the video for am. Una hear for the person mouth how God take save am. My brother, congratulations to you. Anybody wey dey go party, abeg, make una dey buy una drink, or make una no just drink there at all. No say, "Na my friend, na my friend, I trust these people." Dem no dey trust person these days o. Dem no dey trust person. Make I leave una, make una watch this video. My people, make una help me thank God, abeg. Help me thank God. God saved my life on Thursday night. On Thursday, na dem invite me for house party. It was a birthday party for Ikate. So my friend go carry me. Na we go there. We go there, party don start. Na one boy dash me money, two bundle of money. Two bundle of 200,000, 200 naira, two bundle. Na he dash me. Na I take do this video. Oh, but this Lekki, eh? No be small money dey this Lekki o. Since I come from Warri, na so I dey receive money left and right. I no know wetin I do for Lekki wey I take dey get money o. But anything wey I dey do, wey I take dey get money, dem no go catch me in Jesus' name. After that one, na dem carry drink come. Meanwhile, if I dey go party, any party I dey go, I dey go buy my drink from ShopRite direct. My drink, any drink you see for my hand, na me go buy am. Because I no wan drink fake drink, and I no want person put something for my drink. So na my drink I dey carry go anywhere. But this very day on Thursday, so wey we dey comot, before I go tell my friend say I wan buy drink for ShopRite, we don pass. We don pass ShopRite. Say we don pass ShopRite. Na I say, "Abeg, after all, this party wey I dey go sef na big boys party. Those one dem no go buy, dem no go fit buy fake drink. Ma just, I take go there." Na im make me, I no buy my own drink. Na im make me, I no drink my own drink. Na im cause this problem. Dem bring drink for me o. Say make I drink. Na I turn drink, begin dey drink with one mind. Party dey go on, body dey do me one kind. Party dey go on, body dey do me one kind. I say, "Ah, wetin dey happen?" I come go dey drink water. I go the fridge take water. I drink like five can water. I dey drink am. Like maybe 10 minutes later, I go take another one drink. 15 minutes later, I go take another one drink. I drink like five can water. For where? This time, I never tell anybody anything. My brain, I come dey think 1 million things in same second. I say, "Wetin dey happen to me?" E go do me like I was not here. Like I dey another world. I come get myself back. I come know say na here I dey. I no know as I want to explain this thing give una sef. I no know as I want to explain this thing. I say, "No, I dey, I dey so." Na I call my guy, say, "Look, I'm not myself anymore." He say, "Wetin dey happen?" I say, "I'm not myself anymore. Carry me go hospital." He say, "Na no worry, na drink na. Na drink, see swimming pool. Make we go the swimming pool, make you bath. If you bath now, so your body go calm down." Na we go the swimming pool. I enter swimming pool. For where, as the time dey go, na so the thing dey worst. As time dey go, na so the thing dey worst. I say, "No, I dey, I dey so. Carry me go hospital." I went enter motor. Dem put hospital for Google. We go the first hospital, dem don close. We go the second hospital, dem say dem don close. Na we come go one the biggest hospital for Lekki, popular hospital for Lekki. Na we drive go that side from Ikate. We dey go, na im police stop us for road. Me now, so when I dey talk so, I just rest for car seat like this. I no fit dey talk, but I dey hear. I no dey fit dey talk, but I dey hear well. Police come. My friend don tell police say, "Police, person dey, we dey rush am emergency, we dey go hospital." Police say, "Park." Nigerian police. He say, "Park. Where's your paper?" My guy bring paper come. "Where's your driver license?" My guy bring driver license come. "Come and open your boot." Person dey die for inside motor. He say make he come open boot, make he bring driver license come. Nigeria police. I come hear one of the police dey talk say, "I no dey o, leave them make dem dey go, I no dey o." That other police is delaying us and I dey go. The more time dey go, the more the thing dey worse. Now shout. I say, "God, come to my rescue." I come begin dey cry. I come begin dey cry. I say, "God, na so I wan take die. Na so I wan take die, leave my family. Who wan take off my family for me?" I bring out my anointing water. Una know the church wey I dey go, sha. I bring out my anointing water. I begin dey minister anointing water because I no dey go anywhere dey leave that my anointing water. We na God we put eye. We no get any jasman we dey call. Na God na him dey help us. I say, "God, I beg. You never failed me before, I beg. If there's any bad thing wey I don do before, I beg, forgive me. Look one good wey I don do before for person, I beg. Use am take sorry for me. Give me second chance." I dey pray. The prayer wey I pray that night, I no sure say I don pray that kind prayer for since my life. I dey kabash for inside the motor. Now, we come reach the hospital. Hospital say before they go even touch me first, na 160,000 naira. No be small matter o. I want to pay. I no pin. I no know wetin be ATM card. I no know wetin be transfer again. I don't know nothing. My brain is not with me again. E be like I don craze. E be like I don another world. E be like I just don't know. But I dey talk. I tell doctor, say, "Look, doctor, whatever happens, any treatment wey you wan give me, make sure say I no sleep. Make sure say my eyes no close. I no wan sleep." Because my spirit tell me say if I fit close eye, I don go. I swear to Almighty God. Doctor no make me sleep. The doctor say, "Wetin you wan give me so?" He say, "Go make me sleep." I say, "No give me. Find another thing for me. I must not sleep, doctor." Now I say, "What did you drink?" The doctor, I dey die. They ask all this question and they check everything. They say the drink wey they give me, so they combine different drugs inside. All those boys wey dey take drugs anyhow. Me, as I dey so for my life, my mama born me, I never smoke cigar, not talk of igbo. I no dey smoke. Even the drink na occasionally. And I dey buy my drink, dey go anywhere I dey go. They say those boys combine drugs inside. Me wey never smoke igbo once, you go give me drink wey I put drugs. No be poison you poison me? No be poison, no be kill you wan kill me? Since morning now, they dey beg o. They say make I no go police station, I beg. They don't know say e be like that. They don't know say e go be like that. They don't know say e go be like that. My people, to cut the long story short, make una help me thank God. Make una help me thank God. I'm fit right now. I'm okay. I'm fine. Make una thank God for my life. Thank God for my life. Me wey I dey always dey announce say no drink o, wey you know, if you no know wetin dem dey drink, no drink. Na me come later fall victim. You dey see life, but I thank God. God no disappoint me. God no put me to shame. God no let them get me. Thanks to everyone that was praying for me. Thank you. I love you all. So now pray for me. May nothing happen to me. Nothing go happen to you too. Any plans wey the enemy dey plan for you and your family, dem go fail in Jesus' name. Ah, now wey be say my glory dey shine. Now wey God don dey sorry for me small small. Na now una wan take kill me. Enemies, una calculate miss. God came through for me. Thank God for my life. Thank you all, everybody. Thank you. I appreciate everybody. I appreciate everyone. Thank you.